Chicos, ¿cómo están? Espero que súper bien. Bienvenidos a un día más en mi canal. Es que ayer también grabé un video, pero no importa. Mi amiga dijo, ya. Yo estuve hablando por teléfono con ella y me dice, ¿por qué para tu canal no haces una receta de slime con querubín y maicena? Así que vamos a empezar. Bueno, lo primero que hice fue agregar la maicena. Bueno, y ahora voy a agregar el querubín. Bueno, chicos, ya ahí puse. Uy, ahora tengo que mezclar. Vamos a mezclar. Como que se quiere hacer. Como que se quiere hacer. Vamos a seguir intentando. Creo que necesitamos maicena. Vamos ahora a verlo. Bueno, chicos, tuve que echarle más maicena y tiene que quedar así, me dijo mi amiga. Sí, así que vamos a sacar. Ay, mi mamá está retando a mi perrito porque muerde todo. Estoy con esta cara porque anoche les mostré cómo me pintaba para salir, que tuve una fiesta y me levanté a las 11 y yo me suelo levantar más temprano. Bueno, chicos, acá me quedó, no es un slime, quedó como una masa. Y de poquito. Acá está el otro. Hice dos. Bien, por eso cortaba tanto. Y se hace un cochinero. Bueno, y está bueno para jugar. No se estira, pero está bueno. Eso sí, te mancha un poco las manos. Oh, oh. Escuchen a mi perrito. Bueno, este fue el video de hoy. Espero que les haya encantado. Y nos vemos en el siguiente video. Ah, y mañana les voy a subir otro videito que mañana viene mi primito Lorenzo, tiene 1 año y medio. Va a venir todo el día y voy a grabar. Así que nos vamos y nos vemos mañana. Chao.